إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. An premie, ser frer, ser, nou get seki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande dan lamaz Fajr. Kan imam dan premie rakat finn lir dernie parti dan soura 25, soura Furqan. Soura Furqan, parmi bann soura ki finn desann dan Makka, dan le debi de la profesi, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti koumans dawa, dan so dernie parti, Allah subhanahu wa ta'ala amenn bann kalite d'enn serviter Ar-Rahman. Se pou sa ki nou konn li kom sifatu Ibadur Rahman. Sifa vedir kalite, Ibad, le pluriel de Abd, Ar-Rahman, Allah subhanahu wa ta'ala, parmi so bann nom. Dan so bann kalite ki li site, parmi bann pwin a fer resortir, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "والذين إذا أنفقوا", bann ki kan zot depanse, "لم يسرفوا", zot pa egzazere dan depanse, "ولم يقتروا", ni zot tir zot lame, "وكان بين ذلك قواما", me selman zot amenn enn zistis ant lede. Kan nou get sa aya la, nou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala, mem dan fer bon aksion, li dir nou pa egzazere. Enn dimoun, fode pa li panse ki lakoz li pe depans dan semin Allah, li kapav donn tou dibien ki li ena. Me ki ofet dan din, Allah subhanahu wa ta'ala, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn li pou amenn le zis milie. Se pou sa kan le sahaba ti lor lili lamor, li dir, "Ya Rasoulallah, sertennman mo ena kas e mo ena enn sel tifi. Mo'nn fini donn li so par. Donk, lamwatie mo kas mo anvi donn dan semin Allah." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Pa fer sa." Li dir, "Be mo'nn fini donn mo zanfan, mo ena enn sel zanfan. Ki mo fer ek tousala?" Li dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Be de tier mo anvi done." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Non." Li dir, "Be mo donn enn tier dan semin Allah." De la Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "الثلث والثلث كثير." Enn tier, nou aksepte li enn tier, me selman enn tier la, li boukou. Li meyer to kit to zanfan ris lor later ki to kit li pov, li bizin demann dimoun. Ser frer, parfwa nou abitie tande, sa travay to pe travay la, to fer pou zanfan, to pou kite, to pou ale sa. Vedir dimoun la pe rod dir ou, to travay, to bizin depans tou to mem paran. Ki ofet dan din montre nou pou amenn enn zistis ant lede. To depans pou tomem, me anmemtan sa ki to pou donn to zanfan, sa meyer ki demin kan to ferm lizie, li bizin al demann dimoun. Deziem pwin a fer resortir lor bann kalite ki Allah subhanahu wa ta'ala mansione ladan, se kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan tawba. تاب يتوب, al-inaba vedir retourne. Apel li tawba, apre avwar ki enn personn finn trouv erer, mankman, fot ki li'nn fer, e li retourn zis ver Allah. Li retourn zis ver Allah. Pena personn pou konn so sinserite, exsepte Allah. Pena personn pou kone. Allah subhanahu wa ta'ala, dan enn ka parey, ki ou panse enn dimoun, apre avwar ki li finn fer dezane e dezane de pese, le moman ler ki li desid pou repantir, ki ou panse pou ariv li? Nou tou pou dir Allah pou pardonn li, Allah pardonn li. Allah subhanahu wa ta'ala pardonn li, Allah pardonn li, li vre. Me selman, ser frer, ser, fode pa nou bliye. Allah subhanahu wa ta'ala enn, nou pese, pa diminie nanye dan sa ki li ena. Ek deziem, Allah subhanahu wa ta'ala, touletan, li montre nou, parski dan so bann nom, Al-Muhsin. Enn Muhsin, se kwa? Enn Muhsin, se enn personn ki, kan li ena pou done, li donn sa ki bizin avek ankor ladan. Enn lexanp, demin mo ena pou pintir enn lakaz. Mo gagn enn dimoun pou pintire, li dir mwa 3000 roupi. Letan li fini pintire, mo vini, mo get lakaz la, mo donn li so 3000 roupi, plis mo donn li ankor 500 roupi. Mo dir sa moun satisfe. Demin, kan mo peze dan laboutik, 2 liv, inn ariv 2 liv, mo met enn tigit anplis lor la. Sa bann ti anplis la, sa ki vinn al-ihsan. Allah subhanahu wa ta'ala dan so nom ena Al-Muhsin. Donk, kan ou demann li pardon, li pou pardonn ou. Me selman antan ki enn Muhsin, li pa kapav aret lamem. Li pa pou kapav aret lamem. Parski so nom sa, ki etap ki li pou fer plis aster? Li pardonn lezot pese, be li fini pardonn ou la. Ki etap ki Allah subhanahu wa ta'ala fer, ser frer, ser? Kan dan lakaz, nou get dan soura 25, soura Furqan, ayat 78, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, konsernan bann ki repantir, "Yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat." Tou sa lane pese ki li'nn fer la, Allah pardonn li, sa se le pardon. Me Al-Muhsin ki li fer li, li sanz tou sa bann pese ki li'nn fer la, li fer sa vinn an form de bonn aksion. Sa 20 an, 30 an, 40 an pese ki sa dimoun la inn fer, Allah subhanahu wa ta'ala fer li vinn an bonn aksion. Li pa zis pardone. Imazinn nou, ser frer, kisannla ki ena enn kalite parey, se zis Allah. Konbien tan li'nn resi amenn le pardon? Sa se le pardon. Answit, bizin donn enn tigit plis. Parski Allah subhanahu wa ta'ala limem, li montre nou donn plis. Aster ki so serviter vinn ver li. Ek trwaziem kiksoz, ser frer, kan nou get dan bann kalite ki Allah subhanahu wa ta'ala amene, se kan li dir, "Walladhina la yashhaduna az-zura wa idha marru bil-laghwi marru kirama." Bann ki pa temwagn okenn kiksoz az-zur. Az-zur vedir mansonz. Vedir ki li swa direkteman, literalman, li vinn lor bann fos temwagnaz. Lor bann fos temwagnaz. Vedir bann kiksoz ki, kouma nou dir, nou fer bann fos kiksoz, nou prezante. Answit, li dir, "Wa idha marru bil-laghwi marru kirama." Al-laghw vedir bann kiksoz initil. Kapav dimoun kikenn pe insilte ou. Kapav kikenn, enn group pe asize pe koze. Kan inn ariv ler ou pas ar zot, marru kirama. Ou pase, ou pa pran zot kont. Ou pase, ou pa pran zot kont. Parski si ou pou asize, ou pou koumans reponn, ki zot pou fer? Zot pou reponn. Letan ou reponn, ki pou arive lerla? Kan tandi Allah subhanahu wa ta'ala ki ansegn nou, kan to pas kot sa bann kalite dimoun la, pas drwat to ale. Pas drwat to ale san ki to bizin reponn. Sa se ti enn rapel, ser frer, lor sa ki nou finn tande dan premie rakat. Dan deziem rakat, imam finn lir lafin soura Al-Mutaffifin. Sourat Al-Mutaffifin, ki ofet, kan nou get li literalman, li retourn ver bann komersan. Parfwa nou imazine enn soura konpletman desann lor bann komersan, me le bout ki atir nou ladan, se larealite ki nou viv. Larealite ki nou viv kan nou get Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir nou dan sa soura la, "Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun." Bann ki fer ditor, vedir bann mujrim, "kanu minal ladhina amanu yadhakun." Bann ki ena iman, zot ti pe boufonn zot. Azordi sa nou trouve. Azordi sa nou trouve. Enn kikenn ki pe pratik so din, enn dimoun ki pou ena labarb, enn madam ki pou kouver, tou sa, lezot ki pou fer avek li? Lezot fer boufon avek li. Ki li swa dan so travay, ki li swa dan so lekol, ki li swa lor karikatir, ki li swa lor lagazet, tou sa la pou ale. Kone Allah subhanahu wa ta'ala fini dir nou sa. Me selman, "Falyawma alladhina amanu minal kuffari yadhakun." Me azordi, falyawm, azordi. Azordi la, se pa mardi le 7 me sa. Azordi la, se kan? Se zour Qiyama. Se zour Qiyama. Donk, tan pankor ariv zour Qiyama, bannla bizin kontign riy nou, wi non? Nou bizin kontign. E si mo'nn kone ki Allah inn dir mwa, be kan zot pe riy mwa, pou mwa li normal, wi non? Li normal. Parski si to pa riy mwa, sa ayat la fos. Si to pa riy mwa, to pa boufonn mwa, be sa ayat la fos. Be lerla kan pou ariv mo tour pou mo riy twa mwa, pa pou ena okenn sans. Fodre twa to riy mwa lor later pandan 10 an, 20 an, 30 an, 50 an, 60 an, riye twa. Mwa, konbien tan mo riy twa? Enn sel zour. Falyawm, zis azordi. Parski sa azordi la, li pena lafin, sannla la. Li pena lafin. Zis 50 an to pou kapav riy mwa. Ariv enn letan, li donn twa pou ena ki to pou riye. Me selman, kan krwayans dan sa ki Allah subhanahu wa ta'ala inn dir nou, pou ariv sa moman kot ofe, aster nou, nou koumans riy twa. Donk sa, sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, finn permet nou pou tande dan namaz Fajar, ki li swa premie rakat, soura 25, soura Furqan, ou deziem rakat, soura Mutaffifin, ser frer, ser, bismillah. Sa ki avek nou, inshallah, kouma nou dir demin matin, dan bann zour de semenn, se pa zis nou ekoute, nou gete, me selman li pou demann nou enn ti zefor de nou par, nou esey memoriz li, nou res repet li enn zourne, afin ki vreman sa dua la vinn avek nou. Ki dua? Kan nou get li an premie, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura 17, soura Al-Isra, "إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا." Sertennman sa Koran la, li gid, hiya aqwam, ver pli zis, ver kiksoz pli drwat ki ena. E li donn bonn nouvel bann krwayan ki fer bann bonn aksion, ki zot gagn gran rekonpans. Al-Koran, ser frer, ser, se parol Allah. Inn desann lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam par Jibril alayhi salam. Letan nou lir Koran, letan nou retourne, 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 nou retourn ver bann sahaba. Bann sahaba finn tann sa depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn tann sa depi Jibril alayhi salam. E Jibril alayhi salam finn tann sa depi Allah subhanahu wa ta'ala. Premie ki pronons bann ayat ki nou pe lir, se Allah subhanahu wa ta'ala. Se so parol, sa so parol. Sa parol la, ser frer, ser, se parol pli ki pou amenn nou ver le drwa semin. Pena pli gran parol ki sa. Pena pli gran parol ki sa. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ومن أصدق من الله حديثا." Kisannla kapav pli veridik ki Allah dan bann parol? Kan mo kone sa Koran la, li amenn ver tout zistis, li amenn ver ladrwatir, li amenn ver tou sa ki pou apel dibien. Mo get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma Ibn Mas'ud radiyallahu anhu dir nou, "إن رسول الله صلى الله عليه وسلم علم فواتح الخير وجوامع، أو جوامع الخير وفواتحه." Li dir, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam konn louvertir de bann dibien. Tou bann dibien ki ena, li konn so louvertir, li ansegn nou kouma bizin fer pou gagn dibien, ek tou dibien ki ena. Ou li finn ansegn nou tou lebien ki ena ek so louvertir. Li amenn li dan le de sans. Enn, tou louvertir, vedir tou laport ki mo amenn twa pou fer dibien. Ou deziem, li dir, li konn tou dibien ek ki louvertir bizin servi. Vedir sa ki apel dibien, si li pa'nn vinn depi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, zame ti apel dibien sa lor. Ki apel dibien, mem si tou dimoun trouv sa pa bon, si li'nn vinn depi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li enn dibien, wi non? Li enn dibien. Sa ki apel dibien. Enn dibien, ser frer, ser, se pa neseserman fodre kan Leprofet inn dir nou, answit tou dimoun inn kontan li. Sa, li enn bon kiksoz sa, pa neseser. Dan nou krwayans, enn dibien se kwa? Se sa ki vinn depi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dimoun kontan, dimoun pa kontan, li enn dibien. Enn lemal se kwa? Se ki li'nn vinn depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li'nn ansegn nou, li'nn dir nou res nou avek li. Dimoun kontan li, dimoun pa kontan li, li res enn lemal. Pa lakoz dimoun pa pe kontan, ale mwa enn lemal sa, lakoz sa dimoun pa kontan sa. Mem si dimoun ti kontan li, si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa'nn ansegn nou li, ser frer ser, et sir ki se enn lemal. Parmi bann kiksoz ki nou aprann, ser frer ser, kom introdiksion kan nou pe rant dan le size, se doua. Nou kone, nou dir doua, doua, doua. Ser frer ser, ena de kalite doua. Ena de kalite. Kan nou pe dir kalite, se pa kalite de la demann, non. Li diviz an de, parey kouma kan nou dir ena namaz. Si ou dir mwa ena Fajar, Zohar, Asar, Magrib, Esha, mo dir ou be tousala tom dan kategori obligasion. Si ou dir mwa ena de rakat avan Fajar, ena avan Zohar, apre Zohar, ena avan Asar, ena apre Magrib, apre Esha, mo dir ou tousala apel bann sunna, bann nafil. Kan nou koz namaz, nou koz faraz, sa ki sunna, nafil. Sunna, nafil, nou mete ansam pou enn moman. Lerla li vinn an de. Parey koumsa mem kan nou dir doua, nou gagn sa ki nou apel doua ul ibada. Ek deziem, doua ul mas'ala. Ki diferans ena ant le de? Doua al ibada. Nou fini konpran, ena lemo ibadat ladan. Lefe ki se enn ibadat, kouma nou aprann de baz, enn ibadat se tawqifiyya. Vedir li vinn depi Allah ek so profet, nou bizin fer li kouma, kan, fason ki bann inn ansegn nou. La nou kone li enn ibadat. La nou fek fini fer sehri. Kouma nou kone li enn ibadat? Allah ek so profet inn koz lor la. Inn ansegn nou kouma fer li e inn dir nou ki ler ki fer li. Sa nou kone se enn ibadat. Donk tou bann ibadat, li vinn dan sa fason la. Nou met lemo doua avek li aster. Doua al ibada. Ki doua ki ou kone enn ibadat? Doua kan ou pe rant dan masjid. Doua kan ou pe sorti dan masjid. Doua kan ou pe rant dan twalet. Doua kan ou pe manze. Doua kan ou fini bwar. Doua vwayaz. Tousala se ki bann doua sa? Se bann doua ibada. Kifer? Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fini ansegn nou. Kan to fer sa aksion la, to bizin dir sa. Kan to fini fer aksion la, to dir sa. Kan to pe rant dan sa plas la, to dir sa. Kan to pe kit sa plas la, kan to finn ariv sa plas la. Donk, kan nou get sa bann doua la, li vinn spesifik dan bann moman presiz, dan bann ler, plas presiz, sa nou apel sa doua ibada. Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer li. Deziem ki nou gagn, se doua ul mas'ala. Sa'ala yas'alu vedir demande. Doua ul mas'ala vedir enn doua ki enn dimoun fer pou demann kiksoz. Swa li demann pou gagne, swa li demann pou et proteze. Swa li demann pou gagne, swa li demann pou et proteze. Nou get doua ul mas'ala. Eski li ena kit ler spesifik? Eski ena kit plas spesifik? Eski ena kit moman spesifik? Non. Demin mo anvi demann Allah subhanahu wa ta'ala proteksion kont latristes. Mo oblize atann mwa tris pou demann sa, oubien dan moman kontantman isi, letan mo pe riye, mo dir, "Oh Allah, protez mwa kont latristes." Oubien mo kapav les mwa ariv bann moman parey. Donk, kan nou get doua ul mas'ala, ser frer ser, se pa enn kiksoz ki, ofet, fodre ariv sa moman la. Fodre ariv sa evennman la pou mo demande. Nou pran li. Mo anvi, dayer, inshallah, li pou vinn avek nou, parmi bann doua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, ser frer ser, se ki li dir nou demann Allah proteksion pou nou pa vinn vie. Si mo aret la mem. Pou nou pa vinn vie enn laz kot nou vinn enn fardo pou lezot. Get ki li dir nou sers proteksion. Ou kone mo zanfan sa, hein? Mo ena trwa garson, trwa tifi. Ou kone kouma ou santi kan ou dan enn lasam, ou tann zot pe koze, "E, pran boulom la zordi twa. E, li ti vinn kot mwa. Tone, ayo, li pou revini ankor la." Ou kone kouma ou santi sa ler la? Ou vinn enn fardo pou ou prop zanfan. Ou vinn enn fardo pou ou prop zanfan dan ou prop lakaz. 1440 an de sela, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir nou, demann Allah doua pou to pa vinn koumsa. To pa bizin vinn enn traka pou personn. To ankor pe debout lor de lipie, les Allah ramas twa. Les Allah ramas twa. Pa bizin to vinn sa staz kot ou dire to bizin fie lor zot pou to gagn enn ver delo. To zanfan sa. Me selman avek sa zamana ki nou pe viv la, dan mo lame lipie bon, dan so lame lipie bon, mo gagn enn lalis komision pou li amenn enn ver delo pou mwa. Be demin, kan vreman mo bizin depann lor li, ki mo pou gagne? Donk sa se, eski mo bizin atann mwa gagn 60 an, koumans gagn pansion, gagn molton, lerla mo demann Allah proteksion kont sa, oubien depi aster la mo kapav koumans fer li? Depi aster la mem. Sa ki nou apel dua al-mas'ala. Vedir enn dua ki nou fer, ser frer, ser, ninport ou pe kondire, ou pe kwi, ou pe debout dan lalinn pou fer enn peman, ninport ki ou pe fer. O Allah, protez mwa kont sa. O Allah, fer mwa gagn sa. O, ou kapav res demande sa. Li pena bann moman, bann moman presi. Li diferan avek dua ibada. Demin ou pa kapav pe debout dan, dizon, ou pe al pey bil CEB. Allahumma iftah li abwaba rahmatik. Ki pitie to pou gagne la? To bil CEB vinn mwins, to pe parey twa. To pe parey la. Parski la pa so plas la. Me selman to kapav demann Allah subhanahu wa ta'ala proteksion kont bann maladi. To demann Allah proteksion, sa vinn dua al-mas'ala, ninport ki ler ki to kapav fer li. Parmi bann kiksoz ki nou aprann pou azordi, ser frer, ser, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann kiksoz ki li finn gagne, kouma limem li dir nou, mo finn gagn sink kiksoz ki bann lezot profet pa'nn gagne. E ladan li dir, wa utitu jawami'il kalim. Mo finn gagn bann parol ki anglob tou. Ki vedir sa? Vedir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam koz tigit e so meaning boukou. Ou pa trouve sak fwa, ninport, ena bann frer vini, li sit enn hadith, li dir ou enn profi ladan. Enn lot frer vini apre de trwa zour, li dir ou mem hadith, me selman li amenn enn lot kiksoz. Zame ou'nn trouve, ou'nn lir enn ayat Koran, ou'nn trouv enn kiksoz ladan. Apre de zour, ou al Jumma, imam koz enn ayat, epi li dir enn lot kiksoz, ki ou pa'nn trouve ou. Kifer? Parski dan bann parol Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ena sa ki nou apel jawami'il kalim, vedir lor enn sel parol pou ena plizier signifikasion, plizier explikasion. Deziem kiksoz, se dua al-istighatha. Al-istighatha, dayer, kan nou pran li, inshallah, nou amenn avek so signifikasion, vedir bann proteksion ki Allah finn demann nou. E ladan ki, kouma nou ti fek sit lexanp, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou. Premie la, se ki kalite dua? Se bann dua ki nou trouv li sinp. Kelke mo, kelke mo. Me selman, ser frer, ser, li'nn fini anglob tou sa ki enn personn ena pou demande. Deziem, se bann dua ki enn dimoun demande pou protez limem kont bann move kiksoz. Donk, de la, ser frer, ser, sa de kategori dua la. Enn, bann dua ki kan nou lir li, li anglob letou. Ek deziem, bann dua ki nou amenn li pou protez nou kont tou bann move kiksoz. Se sa de kategori dua la ki pou avek nou, inshallah. Bismillah, nou koumanse. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou, ser frer, nou pres repet dua la, zis pou ki nou resi kapte li, afin kouma nou finn dir, inshallah, enn zourne nou res alir li. Enn zourne nou res alir li. Trwa fraz. Trwa fraz. Allahumma, sa nou tou kone. Allimni ma yanfa'uni. O Allah, ansegn mwa sa ki pou profit mwa. O Allah, ansegn mwa, montre mwa, montre mwa, ansegn mwa. Ki kiksoz pou montre mwa selman? Sa ki profit mwa. Wanfa'ni bima allamtani. Fer mwa profite avek sa ki to ansegn mwa. Fer mwa profite ar sa ki to ansegn mwa, wa zidni ilma. E ogmant mo konesans. Trwa kiksoz. Sinp. Trwaziem la, alhamdulillah, li fasil. Wa zidni ilma, nou konn ayat la, alhamdulillah. Allahumma, o Allah. Ena zis sa de fraz ki vinn omilie la. Allimni, alima ya'lamu vedir ansegn, kone. Allimni ma yanfa'ni. Nafa'a, nafi'a. Naf'an vedir profite. Profi. O Allah, ansegn mwa kiksoz ki pou profit mwa. Profit mwa ar kiksoz ki to'nn ansegn mwa. E ogmant mo konesans. O Allah, ansegn mwa kiksoz ki pou profit mwa. Profit mwa avek kiksoz ki to ansegn mwa. E ogmant mo konesans. Premie kiksoz ki vini, ser frer, ser, se labaz de sa dua la, se al-ilm, lakonesans. Lakonesans. Allah subhanahu wa ta'ala, kan finn desann premie mo lor later, kom le liv ki pou reste ziska zour Qiyama, kom enn gid, li dir, "Iqra, lir." Lir. San lakonesans, to pa pou kapav viv lor later. Kan nou pe dir pa pou kapav viv la, pa dimoun la mor la, me selman tro fasil enn kikenn vini anbet twa dan dunya ek axirat. Tro fasil. Parski to pa konn lir. Kouma to pou fer, ki li swa pou to Koran, ki li swa pou to din, ki li swa pou to lavi, si to pa konn lir, li donn to enn biye 100, li dir, "Trap sa 10 roupi la pou twa." Me mo gete, mo pa pe trouve inn ekrir 100, inn ekrir 10 lor la. Mo pou pran parski bazan lor so parol, komie kapav vini anbet mwa? Allah subhanahu wa ta'ala, kan li finn desann sa premie mo la, frer, ser, malgre ki li pou tom 96em soura dan Koran, me selman li oule amenn louvertir pou sak krwayan, lalektir se kwa? Premie dwa ki vini, li dir, "Allahumma, o Allah, ansegn mwa." Ki pou ansegn mwa? "Allahumma allimni ma yanfa'uni." O Allah, ansegn mwa sa ki pou profit mwa. Premie kiksoz ki nou aprann, ser frer, lakonesans vinn depi kisannla? Depi Allah. Kone ki apel lakonesans? Ki apel lakonesans? Ayat Koran. Ki apel lakonesans? Hadith. Ki apel lakonesans? Debout imam. Ki apel lakonesans? Donn azan, fel. Sa se enn parti de lakonesans. Lakontabilite, linzenier, ki kiksoz ki ou panse ena, kouma fer enn biznes, lamedsinn, lasians, avek tou so invansion ki ena, kisannla ki konn tou? Se Allah. Se Allah. Pou ansegn ou, mem ou antan ki enn madam, pou kwi, kwi, kwi. Ki ou pe krwar? XY lor televizion 6 er edmi, a tanto ki montre ou kouma kwi, li ki konn kwi, be kouma li konn sa li? Li ne depi dan ber, li konn kwi? Allah ki ansegn li kouma kwi. Tout lakonesans vinn depi kisannla? Depi Allah, ser frer. Tout lakonesans vinn depi Allah. Kouma nou kone, par exanp, ki lakonesans ki ansegn nou depi Allah, se pa zis din? Enn, Nouh alayhis salam, pou li sape avek sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pou amene kom inondasion. Ki linn aranze? Enn bato. Ou tann enn profet aranz bato? Si dir ou imam pe repar loto, ou soke, wi, non? Imam dir, al lir Koran, loto, ki pe fer? Si dir ou sa lepok la, enn profet pe aranz bato, ou pase, ou gete, ou riye la, wi, non? Samem ti arive dan so lepok. Kullama marra alayhi mala'un min qawmihi sakhiru minh. A sak fwa ki enn dimoun depi so pep pase, nou ki pe aranz bato, zot pe trouv sa drol. Youssouf alayhis salam, li grandi dan enn lakaz ki bannla zalou li. Bannla pran li, zet li dan enn pwi. Li sorti, li vinn kouma enn servant dan enn lakaz. Bannla akiz li, zet li dan prizon. Li sot dan prizon, li dir avek lerwa, "Ij'alni ala khaza'inil ard, inni hafizun alim." Fer mwa vini kontrol Lezip. Sertennman, mo ena konesans lor la. Kot li aprann sa, li? Kot Youssouf inn aprann sa, dapre ou? Dan prizon li inn aprann sa? Sa lepok la, ti ena crash course lor distans, lor management. Kot li inn aprann sa? Get kan Allah anvi ansegn so serviter, ser frer, li pou ansegn nou. Azordi, sa size ki ou pe fer dan lekol, biolozi, simi, ayo, bann la inn met nouvo size, sa profeser la, be profeser la, li, kot li gagn sa, li? Li pa bizin kikenn ki ansegn li. Samem ki Allah dir nou, "Wa fawqa kulli dhi ilmin alim." Lor sak dimoun ki ena konesans, ena enn ki ansegn li. Vedir pli kone ki li. Lor sak ki ena konesans, ena enn ki ansegn li. Lor sak ki ena konesans, ena enn ki ansegn li ki pli kone, ziska dan dernie ou tom lor kisannla lerla. Pli lao la, se Allah subhanahu wa ta'ala. Se Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, premie kiksoz ki nou bizin dan nou latet, ser frer, se tou konesans ki ena. Met enn moter avion devan ou. Kisannla konpran moter la pli bien la? Allah konpran. Allah konpran, ser frer. Demont enn laptop, demont enn portab, met la. Allah konpran sa, wi, non? Allah konpran, ser frer. Si insan pa kapav fer nanye, li. Ki insan li fer kiksoz ki Allah pa kone? Sa ki ou pe rod fer konpran la? Insan li resi fer kiksoz ki Allah pa kone kouma fer, ha? Fo ou aksepte, ha. Deziem kiksoz ki vini, se ki ena bann konesans ki pa profitab. Ena bann konesans ki pa profitab. Ou get noumem kan ti al lekol, Mo dir, avan mo rant dan lasal lexame sa, on dire ou ti kapav krwar momem tel, tel siantis. On dire si to'nn memoriz tou la. Kouma inn fini met tou lor papie, kouma sorti sa? Fini, inn memoriz zis pou zet dan papie, ha? Pa memoriz pou gard dan lavi, sa. Konbien kitsoz nou'nn aprann koumsa? On dire fonse dan latet la, isi, fonse isi, fonse isi. Enn fwa tini la, dan 2 er tan, to sape pa fer nanye. Me kan to sape, to sap lor papie la selman. Nou tini li zis pou met lor papie, ser frer. Samem tou. Nou bizin sa sertifika la, li la, non. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala inn fini ansegn nou par parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, sers proteksion avek bann konesans ki pa profitab. Deziem, ser frer, ser, se e profit mwa de saki to ansegn mwa. Ser frer, ser, se sa le bi de lakonesans. Kouma enn dimoun profite avek kiksoz ki li'nn aprann, se kan li met an pratik. Se kan li met an pratik. Pena okenn profi de lakonesans si dimoun la pa pratike. Pena, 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 pa existe. Donk, kan nou pran li dan enn fason, lakonesans, kouma Ibn Qayyim rahimahullah li dir, se kan enn dimoun li ena enn bon lintansion. Li ekout bien. Li ekout bien. Vedir, resan li ekout bien, li memorize, li konpran li, li ansegn li, li met li an pratik. Sis kiksoz de lakonesans. Enn bon niyet, li ekout bien, li memoriz li, li konpran li kouma bizin, li ansegn li ek li met li an pratik. Enn dimoun ki'nn pas dan sa sis kiksoz la, sa ki apel enn dimoun ki'nn gagn lakonesans. Fodre sa ki li, se sa le bi de lakonesans. Mo pa kapav inn aprann kouma fer wazou, kouma fer rousal. Mo'nn aprann Koran. Ou kone konbien soura mo konn par ker? Kan, ok, kan to fer imam la. Non, mo gagn onte. Me ki to'nn aprann? Kan dernie fwa to'nn lir li dan lamaz, lamaz inn nom li. Mo lir zis Qul huwallahu ahad, Inna a'tayna wa Al-Asr. Parfwa mo lir Iza Jaa. Me sinon, dan madrasa, mo mem ti premie, Juz Amma, Juz Tabarak, mo'nn termine. Me selman dan lapratik, pa sa ki lakonesans. Lakonesans, ser frer, so fri, li vinn kan sa dimoun la finn depwi sa ki li'nn aprann, vedir li met li an pratik. Ek deziem, ser frer, se kwa? Se ki profi avek rekonesans, li vinn depi Allah. Kone ki vedir sa? Demin, ou'nn aprann valer sadaqa. Ou'nn aprann, ou'nn aprann. Ou'nn konpran so linportans, ou ena kas. Kone ki vedir sa lexanp la? Lakoz pou ariv sa moman la enn zour. Ou ena kas, ou ena kas. Ou'nn konpran valer sadaqa, ou'nn fini kont ou zakat, ou'nn fini kont ou sadaqa, ou sorti. Ser frer, ou pa gagn personn pou donn sa. Pena. Pou arive sa lepok la, dayer li koumans vini la. Parfwa ou mem ou pa poz kestion, mo ena pou tir zakat sa, mo pa kone kot pou al done. Enn la mo al donn li sa, enn so telefonn sone, atann mo get so telefonn. Mo ti kapav dir li koumsa, mo demann li, oh. Mo al donn li zakat la, hein? Mo al donn li zakat sa. Letan ou dir mo ki li enn tigit, mo get dan so lakaz. Mo trouv enn soukoup, inn inpe an, so, kouma mo dir, ansent Kanal Plus. Inn al donn li zakat la. Ou va trouv, sa ki donn zakat aster. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fini dir nou sa la. Pou ariv enn lepok ki kan ou pou al donn enn dimoun zakat, li pou dir kouma, si to ti vini yer, mo ti pou pran li, zordi mo plin la. Ou pankor trouv li, pou Bakrid al kit laviann. E ou kapav gard li, dan 2 semenn, mo fer vinn pran li kot ou. Li fini tap la, li. Li vre. Imazinn ou, kas li pou dir ou, kas, kas. Li pou dir ou, si ou ti vini, mo ti pou pran li. Ou ena trouv dimoun refiz kas. Pou ariv sa lepok la, ser frer. Nou'nn aprann kouma fer donn sadaqa so valer, vreman, ou pe al avek sa bon lintansion la, la. Me selman eski mo resi met li an pratik, wi, non? Pa resi. Pa resi. Donk, de la, nou trouv ki pou profite avek nou konesans, fodre Allah swazir nou. Fodre Allah swazir nou. Ou kapav konn enn kiksoz, si lokazion pa prezante, kouma ou pou fer li? Kouma ou pou fer li? Ou pa pou resi met li, ou pa pou resi met li an pratik. E trwaziem e dernie, ser frer, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou pou dir, "Wa zidni ilma." O Allah, ogmant mo konesans. Ser frer, ser, se parmi bann lord ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gagn dan Koran konsernan lakonesans. kot Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura 20, soura Taha, "وقل رب زدني علما." O Allah, ogmant mo konesans. Li bizin res enn, li, dan limem, li deza enn dua. "رب زدني علما." Li deza enn dua. Me selman, dan sa dua ki avek nou azordi la, se ki nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, "O Allah, ansegn mwa sa ki pou profit mwa. Profit mwa de sa ki to ansegn mwa e ogmant mo konesans." Get sa trwa kiksoz la, ser frer, ser, kouma nou finn dir, "اللهم علمني ما ينفعني." O Allah, ansegn mwa sa ki pou profit mwa. "وانفعني بما علمتني." Profit mwa avek sa ki to finn ansegn mwa. "وزدني علما." E ogmant mo konesans. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.